Aquí podemos ver el cable RJ45 conectado a la computadora. Ahí está el espacio donde va ese cable. Tal vez algunos de ustedes lo tengan reducido, pero cuando es eso, tiene aquí una pestañita. Entonces realmente sí les permite meter el cable. Aquí les muestro por otro lado cómo luce el cable RJ45. Tan mencionado en esta junta. Y pues que les va a permitir una mejor conexión. Aquí estoy en el módem. Algunos de ustedes a lo mejor lo tienen conectado directamente a la pared. Yo no tengo teléfono, como podrán notar. Y aquí me dice, bueno, que puedo conectar bastantes equipos. Yo lo voy a conectar al otro extremo del RJ45, ahí donde dice internet. Aquí está. Se fijan, ya me dice, sabes que ya estás mandando internet aquí. Si yo lo cambio, va a decir, sabes que ya conectaste el TV One. Bueno, esto es cuestión de ver cuántas conexiones nos permite el módem. A pesar de que conectemos aquí, no se pierden las conexiones inalámbricas.